Un tópiko ku nos no ta papiando sufisiente di dje, pero shonnan, realisá ku nos tin ontgroening pisá. Hopi tiki baby a nase último añanan. Esei ta nifiká ku nos populashon na momento aki di muchanan ku tin ku kuminsá skol, aña pa aña a baha, a bira hopi menos. Awor akinan, por ehèmpel, laga mi pone asina, nos minister saliente a subi e normbedrag 2 òf 3 aña atras pa per leerling. Pero ora ku subi e normbedrag, no a tene kuenta ku e populashon ta bahando. Ke men, aunke ku subi normbedrag, si bo tin 150 mucha, awor ku e skol tin 100 mucha, bo a pèrdè 50 mucha di e normbedrag. Ei, ke men su presupuesto a baha toch. Ke men si ora ku bo ke subi e normbedrag, pa yuda e skol, bo no tene kuenta ku e skol tambe su populashon ta bira mas chikitu, e plaka bira menos toch awo. Ke men awo nos tin ku atendé ku lei bèk, pasobra bo no por bai mara e normbedrag na kantidat di alumno, paso tin un desaroyo. Dus ta kon ku bisa di kon no a pensa riba esei, di kon no a di antisipá a base di datanan di Wit Gele Kruis, ku asta si mi subi normbedrag na kaminda e no ta bai yuda toch, pasobra e skol ta bai bira mas chikitu ku e populashon. Ke men awo nos ta bezig, ta purba wak kon nos ta bai laga los, ku e normbedrag no por keda mará na studiante, paso menos studiante, menos plaka skol ta haya. Probablemente nos ta bai yega na un etapa unda ku bo no por bai mantené tantu edifisio si bo no tin sufisiente mucha mas, pero e mester ta algu ku tur hende mester papia di dje. Planifikashon. E mester un planifikashon. Resientemente m'a haña pregunta di dosentenan ku nan ta wòrdu bisá ku ta bai tin klasnan ku ta wòrdu será. Mi tin ku reiterá, ningun schoolbestuur na e momento aki no a manda mi informashon òf karta ainda informá mi. Ke men nan ta e ta wòrdu papiá den e bestuur, pero no ta wòrdu bisá na mi ainda. I ami mester sa, anto e dosentenan ta preokupá, pero kon aki no ta kon ku nos por hasi 1 òf 2 siman promé ku e skol ta bai sera, ta kon ku nos mester planifiká 2, 3 aña pasá. Ja? Anto p'esei mi ta bisa, na Aruba, nos ta respondé na problema, nos ta planifiká pa evitá reto. Mesun kos ku papiamentu. Nos a hasi validering, ta un éksito, pero awor aki nos tin bai, eigenlijk nos ta bezig ta drecha kos ku no a bai bon den pasado. I fuera di drecha nan, mi tin ku atendé tambe ku nos ta invertí ya pa futuro. Edukashon tin mester di hopi steun, hopi hopi steun i nos ta purba mas ku nos por. E no ta 1, 2, 3, pero mi ta hende optimista si i mi ta kere ku e veld di edukashon mester sa ku koki no ta un minister so por karg'é, nos tin ku keda purba karg'é huntu i mi apresio inmenso na e dosentenan i e kabesantenan ku doesn't matter kiko ta sosodé, nan ta keda push through, manera nan ta bisa, no?